Ready ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita masih bersama adik-adik komunitas Vespa Extreme yang masih nongkrong di kota Jambi. Namun pada kesempatan ini mereka bersiap-siap untuk meneruskan perjalanan. Ada yang ke Palembang, ada yang ke Padang, dan ada yang ke Pulau Jawa. Kita saksikan konten kali ini adalah mereka tes mesin bersama Salwin Channel. Mana? Oke, Ari ngetes. Ready ya? Ready, Pak. Aman. Wih, mandornya tuh. Woi, bukan main lagi. Asik, asik.